la mignonet penons mankon laouen braz on mat kavout ar hanor var bali breiz irio, penons mankon telo. On aura mat kenan, dispar, kriger et mizio, gant un droyat e gwangam e brodreger, ur ger nan avezan ke gwalva de gurionet. Dijolo des voix assemblées neuhi. Comme plijadur. Tu chanti Kevin assemblées gant Guillaume Morin pod office public ar brezonek, at kavout ar union en l'air mogénel evit tud ar vro amant. L'er lion met gant ar foot, marteze. Po subtre, gweledari. PD de meusme ar zon er fleutreuse, dreiz varek an aveze der bed a bez, Jean-Michel Veillon, evel just don ario da flapat assemblées gondin, a seni a raio dao don zoken. Mat kenan. Ya. Vraiment emeuzem gav gant Gaël Roblin etre tiarvro hag ar stourmou eneus da gaz da ben, me gav din eneus kalzik traoù da gont a diom. Ha nou ket souezet. Allez, deuit a gagnon da bourmen var bali breiz. Salut dit Gaël, penons mankon. Natre, Mon ara. mai. Krigi ar eo mirio gant un droyad e gwengam, peseur liom teus te gant ar german. Mezo labourad Armand e Gwengam a boe daouvil c'hwezek, hag Ya. emon o chome e ker Gwengam en ur c'harter anvet Kastelpik hag on ive kuzulier ker, Armand en tiker. Setu, a keniorzir tiarvro ouspen. Setu. Ezel oudiet deus ur gevredigez ur strolad anvet treger argoat gwelou takaten. Stourm var peptachen a zo un tammig ur frazen besavet evidout, neket? Villodal, te erket neus ket tu gonit pa jomer gant ren e beutadut, red estrol an dut même estra. Gure, met klot ar amad an drazeg ganit. Ya, hag an drol a varze a blij kalz din evel just. Hag a viskout be stourm er force penons. Ya, Irio avat emo de stourm evit e mestrawal, hein, evit ar gwir den em loja er vro. Peler emañ dal re gwirionne. Armand barzarvro et takat Gwengam hag e kres breiz, zo kalzig a dier a zo a c'heller ober tier nant delezek deus oute tier dinatur evez on anvet dive, da la rede tier na rangfenket en em gavet var ar machat, kalzig deus oute a zo er vro, Armand, muior vite lec'hal, Ya. e vez kegret var ozro, zezo unan deus per joufal enkaden a lojan e breiz, hag a zo marteze evelusor Armand e treger, hag e kres breiz vel meus lavaret. Kalz deus an dud na gavont ke lojeiz var an od a eru bremañ en argoat. Setu. Betek bremañ an dud a an em gave o feurmi lojiri a galite fal a oa tud vunut, tud o de voa poan o c'hober o penoz o zammig ent vit kad ur vicher, vit kad ur vu e dud rubul. Bremañ evel om tut, nin ke 174 kemen a diesterioù, en em gav, Hag o deus. setu var marad a lojez fal, peogwir neus ket trawar a dier, hag a randir a galite. Da la rede neus reolen ebet evit ar bechenet. Gio evel just ez eus, me nevez kegret var ozro, red e laret zo un tos a c'heller implij e pepler, an tos var a lojez vak, a zo talvoudus irie yande e breiz ive vel e lec'hal, nevez ket implijet ur skouer epken, zo 6 kumun hag an terkan e tol pat kerioù Gwengam pempoul, hudu, hiriande, neus nemet pider barous o deus kredet lakad an tos var a lojez vak. Neus e chomara e kerioù zo kumunioù zo ouspen dek dregan deus an tir a zo lojezou vak, ne ket lojezou fal dreret, me lojezou vak, a nevezont ket laket e plas. Hag evit a lojeiz fal, ar c'halite fal, ar bercenet a ra ar pez n'en c'hoant, peogwir neus ket a zervi jierret. Neus ket ar pez zo met servij d'hygiène. Peogwir an drazez o vid ar ya. c'herioù braz et ken, Ya. a neus hini ebet gant an departament, neus hini ebet gant ar an vro, a zonj a la radin, c'hellfe servij un atos var an neil tier, da bourvezi just a war ur servij jierret, evit rei an aotre, peget, da lakat madouzo, var marad a lojan, puis vit poent ve kegret. A neuze, nem gav ara ur berntud, barz lojiri, na rang fenket be an laket var an marad. Mais manifestadegou a zo bet er zizun vezout tremenet, da sagan o bet levet. Merzet meuz war chinchaman emzalc'h a berz an dilenidi, a berz ar ganadet, red e gout
emizme pa oa bet klasket chanch a lezen gant Paul Molac, emiz even kentor. Kaji all ganadet deus ar muion hiver e Breizh, no doa ket c'hoant chanch an traoù. Var bouez unan e penarbet, Didier Le Gac. Bremañ, e klever ar même eus kanadet o lavar, ya gwire rede ober un drabenak, rede em barzi Breizh, barz an takaten, vel ma vegret e lechal, evit ma c'helfem lakad a tosou. Mais vraiment, red komz de spetra zervichfe an a tos. Va aro kenderel gant ar goz e vo sele deus ur gelaouadenn a oa bekret gant yo an denez bedeoa da geja ouz Nil Kaouissin. Pap bourmener e gwengam nekeral gwelout stalafiou saret mougeriou faoutet pe c'hoastiez didut. Ergaer en departament a zo kener vrod revraz, evel ermad o tiwana un kaden var al lojeiz. Sklerore e c'herioù braz a var an nochou, e l'ermeo kresket priz ar metrat karez beteg liveou eugus. Mediziou e krogive ar guden da dizou da c'herioù bihan. Nil Kaouissin a zo kuzule ranvro, bevar e kaouan nepel eus gwengamp, evitant e skler an traoù. Ar prijoun un kresket kalz a boer c'hovid hag muion a eltiez a zo dre ar vro. Ur c'hard dreol, ne betorman war amez, met kreski a ra d'an sonj, pugur velant pa gomzant gant tut, o deus gwerzet ozi, zo bet kalz tut o klas prenan hag aliez tut deus ma'n ket o chomoman deus Breizh deus Hollande a ne oa ket oit dondem stalian. Ne ret d'am sonj, daoust ma musket ar chifrou emañ pouez an eltiez o kreski barvro. Prichou antiez a zo undra, me kreski a raive priz ar vuet drevraz. Izouande, eo ar pep koustusa ar fed enem domma. Sevel ar aneuze kudenn an diffui. Un ti diffuet fall, a pave fe brao evel an Taj Mahal, a gusto kalskeror eget un ti neve vileuzus met diffuet mad. Dedenus ore, neuze, sevel un ti neve, kentor eget ad nevezi unan koz. Peso sevel un ti neve, ad alvez prena douar nazer vijo kemui, evit gounit boued, en ur bet e l'erma kresk ar boblans a vloa da vloa. Ar pezalak evel just priz ar metrat karez da greski c'hoaz, petra ober neuze. Ma pavez laket ur gumun barz rumad an takadouten e aotred a armir da reoleni un tammik ma c'hadantiez galara lakat tosou spen war an eltiez oet kaout arc'hant ober trawal da skwer produi lojeiz ma c'hanmat. Tu zo ie lakat reolenou ar tout ar pez a zo Airbnb vit ma fiket tapet re a blas er gumun, hep l'arrete o difenet kenevet. A tu zo ie lakat bevenou d'ar furmou ave peiet gant an dut, pa vezer takat ten. Setu trawal a zo, me ze ar pep poezus. Ezon zo davat da jench al lezen. An dra gentan a simplan eo asten an takadouten e kemenner ma zo ten ar marc'had evit gwir. Diskoul mo ketout met dijar o yo ostio vid mon oarok. Goude din me zo traoù donor da jench, me vefe out ma efe laket e statu da an ezat da la rede goulenn digant an dut da bren un type randi, bezan o chom, entro war droioù a baoe ur bloa, e oit ma vo prenet kalz ne betor a eltiez. Zezo oit an takadou ten an. Takadou ten, statu d'an ezat, setu daouz oare e touez loudal, evit stourm a en eber guden a den muia da benuela un iceberg. Izouande eo pouezus komz eus ar guden se, a rog ma neve feketu mera netrake. C'est une vraiment Gaël et ça la resulker et l'air m'avait l'idée heurejou ive adamzon c'est eus betro da lida euneuret senye. Ya, et ça la resulker amant meus lidet euneuret ar blaman e brezhonek. A nou ket a elver kouscoude. Non, mais roed eus bet roed oa bet an aotredin gant an notre mer, Philippe Le Goff. Roed no an aotred a gemen brezhoneger a zo resulker da lidan euneuret e brezhonek pa vez goulenet gant an dud den ober a don ara c'hoarvez ara ur vech ar bla à peu près. Matre, klevet on eus Nil a he Nil Kaouissin o komz divar ben an takadouten. Petra e un takaten. On takaten zo un takat termenet gant al lezen, e l'er ma c'hell an tolpad kerioù pe ar ruminiou ober vardro tridra a den da lojeiz. An dragentan a zo lakad un atos var an eil tier. Da la rede, e c'hell ar ruminiou lakad da greski tos an eil tier deus pem dregant betek triugen dregant. Ar pez a zo kazi. Da skwer, un eil ti a gousfe 1000 € d'ur perren. Ar c'hell mont betek 1500 € vit ur perren. Ne ket kalz vitan, mais e digaz kalz ar c'hant ouzpen ar c'hell servij da draoual. An eil poen a zo, ne ket ken brudet, a zo pouezus tre a den d'ar gwir da sternian
koust ar gwell Mikel, ar feurmou a ben ar fin, Ja. evit an dud a zo gant lojeiz prevez. Ar dud a zo feurmi randi pe an ti, ne ket tout an dud a deio de ve an perren, ze ne ket gwir. Kalz a dud a zo war marad a randi ar feurmet, Ja. a entakaten c'heller sternion, la rede lakad ar prizioù da jom en tu mad Ja. d'ar priz, da la rede en tu izel an Izel, posib. ouais, juste. C'est tu. Ja, ja. Hag an tre de poen, a den d'ar pez a zo anvet ar feurmou berba, ar feurmou a ver dermen, hag a zo implijet kalz gant da skouer Airbnb, Ja. e mesk tre wal. Mestra. Ja, ja. Hag a ze, neus nemet ur gumun e brez ne sapet ar gwir d'ober vardro un tammig gant an draze o kerzan malou, Ja. an un doare dreiz ordinal, Ja. mais neus kumun e bet e brez neus ar gwir d'ober gant an nol draou a zo kiniget barz an takaten. Pa la var an brez, rand vro brez. Mais penon sta neus takaten ebet e rand vro breiz. Penon e possu peogwir takadouten a zo e pepler, rendal. Takadouten a zo e pepler, mais a lezenze a oa bediginet e daouvil daouzek, a da c'houlze oa bediginet kentor vit ar meurgerioù. Ne oan ket ken pin vidig d'ar c'houlze, puis e be chanchet a lezen evidrei muior ar c'haloudou d'ar c'herioù braz e daouvil pevarzek, gant a lezen notr, Ja. eus roet ar gwir d'an tol pat kerioù vel naonet pe raon d'ober vardro budjedou kalz brasor, neus e de skouer emañ naonet entakaten. A naonet a zo pinvidik dija, meurger naonet zo pinvidik ur c'hoaz, gant ur budget a zo kajipar da eni rand vro breiz e gwirioù. Ja. Neus ar gwir d'ober gant perjioù an takaten. Me pegur d'ar c'houlze oa bediginet vit ar meurgerioù, pegur e oa ten ar marad ar meurgerioù. Bremañ man ten ar marad e pepler var an od, de Ja. gentan tout, e breiz, war ar pez a zo etre an od a kres breiz, da la rede, pen kentan ar goat e l'ermement gwen gant mive. Er maremañ ez eus tabutou evit lakad lezen evit kasantraoù varok, petra el fe chinch an draze. Just war, m'avait fait gonezet da vare ar pez a zo anvet a lezen ar c'hantaoui, la loi de finance avait votet beb loi et di ben ar bloa, m'avait fait gonezet ar gwir gant kumunioù breiz da vezan barzet an takaten, c'hell fe ar rumunioù-se, reoleni vel meus deskrivet. Ja. Hag an draze, n'avait fait ket d'un diskoulm davat, vit kuden a genkaden a lojan, mais avait fait ar pez ar rokaden dija, pegur e lak fe ar vretonnet da vezan gant ar mem eus gwirioù, hag a zo e lerioal a Setu. Republik. A Setu. Republik a zo sanset vezan gant gwirioù ingal vit tout an dud e pepler. Hag merzet an eus ne oa ket gwir. Don ara mem eus tra ben an dud zo o ren ar stourm e brodrager medeleral, a lakat an dilenidi de gemerze e kont a da la red ur ger ive. Kinnig a randit bremañ gael mont da veli un tamm a mont da eul Yann-Fanch Durand a zo lursk dener er vro. Yann-Fanch Durand ne ket daourin eus breiz, dont betegamant a oa diba pe galon. Eruede eus an naoutri e daouvil pevar, divizet en eus gant evrek, beva e gwengamp. Kelener ar skoulioù hag e kreiz an distroskol eo pa vel an ane. Ar pez na vir ket outan da gemer un tammig amzer evit pledi gant ar pez a entan ane, lursk deni ar vro a gar. Pegur e veven bar l'er ne oa ket ken plijuze, ken braouze, koste Paris. Ar wech distro an HLM e oa pez a blijedi e zelet deus skedennoù braou ma gred pa d'ar vakañsoù ber, me vakañsoù mo meustra. Pegur meus ur chans da vevan ar vroma, wechou e vel an traoù na ven ket gwelet gant ar ewal, gant de skouer pez ma gwelet disult menet, pa oa an eol o zevel koste tre gastel. Bon, ma hen oan, grad meus fotoioù, ranen meuze war a roedajou sokial, vel boaz. Plijout a ra da Yann-Fanch pourmen war vord an treo evit dijolei an natur. Lo deus e boltriji, a zo bet laket war vel war ur vouger nepel eus ar stêr. Pe a dra da gaout lorc'h evit a lursk dener, a da glask brouda an ezidi evro. Plijuze, gwelet ar ranan c'hoaz, mose a gouspen da ze, e pa gwen gant ze, moen zo lard an dut, me chomit deza gant o fel gantzer a zelit un tamm, chilaouit hag mateze, e neke mateze, zur a neke mateze, e vel fet an diredik me vel an eo bomde. Yann-Fanch a gustum moula lou deus e skedennoù, evit e blijadur da genta, me dive evit diskwezadegou e pa d'an naon. E raktrez diveza a zo liamma e boltriji gant ariez, dre an droidigez.
Byron was avet ur pez barzoneg an vet Child Howl's Pilgrimage hag an draze a zo brudet a war vraiment pugur zo nebeut de pojou a zo barz ur film Into the Wild an eus kek berz hag diwar ben d'ar prejo an mabden hag an natur a zib neuze vel just a halvranon hag tro doa bet en galek men doare an antek vet kantvet un tamm a blaz ar c'hoz un tamm ganta neuze klask em eus trize emrezonek hag en galek ken kouz. Braventer vro kemen a sonerez ariez, setu ar pez a glas Yann Fanch Durand lakat var vel dre labour. A tu zo lavarout et te a ben brau. On avait tout d'Ariz Labour Yann Fanch, Gaël, ya? Ja, evel just brudet de Yann Fanch, bemeus betro de velet diskoz avec moudi. Ouspen oberlursk de nou brau et red lavar et stourmivé evit Hospital Gwengam, ah bah oui, Dawil Triwer, et ce zano série, penaos ar service melez nemeken, pe sur j'en ai résivé. Dagentan tout antigouil yudi, ar service momelez, hag ar surjournerez, zo en ar varivé, an ozo da lakad da zeri ar surjournerez, pas dans nos pezo, ma vezeret ar service surjournerez, et vos eret pep. Ya, c'est tu. Ya, a pler me rerué des barz ar stourmze. Eh ben, egurionne, oabe gonezet nebeut blavejou ouspen goude tout ar prantat stourm, peus meneget azet Dawil Triwer. Ya. Dan evel zo bezavet gant diwar urz en ARS. En ARS n'est ket tomevet un agence renvro, et egurionne labour vit ar stad, agence régionale de santé. Gant ar zonj kentor klask hatzeri ar servijo on eus meneget. Ya. En dunin kelawen, en ol dilelindi ar vro avait fait Ruzulker, en tolpat kerioù, en département de betegar renvro o deus lavaret e ranke chom hospital public Gwengam public, dagentan, a digor gant an ol servijou. An eus kepelzo, on eus gwezet, on doa gonezet 3 blavez, Ya. en despet d'an ar var braz a oa, a blanmour neket ar pez o deus votet an dud an, neket a drugaret ar manifestadegou, mais pugur, on den a zo brudet e Breiz hag ar France Noël Le Gret, nous a pelgomzet dans notre Macron, goude ma VGB gwilioudet gant e verfian e Hospital Gwengam, vite ma jom fait digor ar service. A verdermen... Adreze o peus gounezet ur bloaz. Ur bloaz ouspen. Ar draze a zo e gwirionne a keloumat deus un tu, pugur e c'honne ar bloaz, met e gwirionne e tiskouez e peseur stadman demokratelez, peseur dismegan zo er Republik vit rayon tu, dans dud amant ervro dibab ar pez o deus c'hoan, evit ar service public, vit penaos ar service ar avardro ar gwilioudi, hag ar surjournerez petreo al ervro. Hag e vos tourmet den Ruben bloaz. Non o ket a choaz jiwas. Ya. C'hoant moi lavar ur ger, me mestra divarven tiar vro, pegur e mor o klask dioren an dudi evit ar grenardet zenie. Ya a boe pel e tiar vro Gwengam zo ur preder hag labour, kaset aben tro dans dudi evit ar vugale, var an amzer neke gwestlet d'an amzer skol da la rede, vit ar merc'her vechou, ar vakanzou bihan. Dedon ma bende digeri ur grezen dudi vit ar vugale etre tribloa hag an egloa, hag ar berz, bep merc'her ve etre ugen a tregont bugel, ganon. Hag an eus ma merzet memestra, ervro amant zo kaji onek dregant bez ar vugale zo skoliet ete brezonek, an eus mant bet vit ar gredardet, padal zo ur skolaj divan paz rebel, e plijidi gant daourant tregont bugel dre vraz, hag e red kinik dezo traouive, traou just oar, pad ar merc'her, pe pad ar vakanzou ber, hag e krogim a ben nebeut gant tiar vro, a ze pad vakanzou an olzen. Hag an draze zo ur vechou gounezet e vidariez. Evel just, pugur pa vez jedet ped merc'her a zo pad ur blavez skol dre vraz zo tregont pe tri merc'her a tregont pad ur blavez. Gant seiz ur vez zoubidig e zen ur mod ouspen, ze namzonj zo dachen zo velosket da gochte pad rebel gant an dud zo karouiez, an dud o deus ran lakad ar brezonek de vevan, hag e renkont prederian digeri muior a grezennoù dudi, ouspenze neke re gustus qu'un ver ur vagouri da skouer. Hag e ur servij ouspen ar familloù, hag an draze zo a boez peog reive un doare da ziskouez, e c'hell ar vretonne de krouio servijou publik dezo hag e brezonek ouspenze. Atlevet eus keren, t'avais fait dedenet gant André? Evel just damsonj vid ar grenardet, on eus begoulennoù, a berz ar geren, puis ur vech digouet ar vugalet d'an oa tro-dro d'an oa da deg vloaz, e kavant hir o amzer ar grezen dudi, pe neut eont kekien, neuze karfent evel just vefe kiniget dezo pestajou c'hoariva, pestajou beatbox, vel ma vegret e lec'hal, pe mont de bourmen assemblez, pa d'un devez war vor d'an ot, pe raket, pe kayak e brezonek, pe me war me, evel just, pa d'ar vakanzouir ve kiniget d'an tudal,
mais red ober traoù tost de sti an dud, l'er mein o chom hag o studiant. Bon, krenardet Gwengam, deut betek tiarbro David Gaël, trigaredit Gaël da bezadet da gonta koz gant yom, kenar vechal, gant plija adur, Teno. bremañ du stu e voat kavet telo gant e gouviat. Situat kavet emeus ar zon fleuitreuse Jean-Michel Veillon, te zo anavezet bet a bez. Ne ket gwir, Jean-Michel? Bet a bez war enquête, mais meur à l'air, Yeah. quand je suis. A kavet meus l'er, discussion meus l'er dispar, an vedant distoufer e Gwengam, l'er m'avait breset bière amant e Gwengam. Ne ket fall, hein? Ja. Triste. Wan ket deut, jamais vid ar mare, mais de... Don ar emendro, Ja. sur an eke Ja, martezet. ja. Lardinta, Jean-Michel, pelouz out krog da zeni. Puis ar boue pel vraiment un peu out krog. Ja, da gentan tout, e mo be commencet gant an dans, Ja. pa wan tegfla. Ja. Plan mezo ganet, e brogalo, Ja. e pez velaret a rab. Ja, Raphaël, quoi. Capfreel, e tre Ja. San Malo a San Briek. Ja. A du hon, vije ket kouzet bazonek, quoi. O boue pel. Me zad a oui ne bet gerioù, mais bon, mais oui, ket brezonek, met commencet diski brezonek pa wan pemzek la. Ja. Be fas benos, me meus commencet gant an dans pa wan deg la, ba nur ger keltik, quoi, Ja. deus plerel, deus freel, bremañ, met plerel da houlse. A war l'air, e meus kroget gant ar vombard. Ja. Da gentantou don bet disket gant an dans, a gant ar sonirez, gant un eus meur warezet. Matre. Hag me meus commencet mose, a war l'air, meus klevet ar fleut. Hag, bon, me oa pres devant de zoni bombard gant ur bagad benak, marteze Ja. kaper, marteze blemor, mais meus ket bet amzer de houlen digante, blam a oa ar fleut quatreuz hag meus commencet mose, Ja. hag A petra... tapet on bet, quoi. Ja, mais a petra, gant piou, evit var kenta peus be klevet de fleuitreuse. Bon, klevet em moi war pladennoù al an stivel da houlse, Ja. e langonet hag an den a zon e fleut, an ini kentan e breiz da houlse, e oa al an cloatre. Ja. An an cloatre oa deus ploarzel, pe lampol ploarzel, a oaet de labouret ba Paris, met zon ire gant al an stivel. Ja. Puis ar benvekse zo ton deus broi verzon kenta. De l'art et des bezeux sur ur mot dispicial de zoni un instrument ze gant an iverzonis. Ja. Med a fleut dreus squat mod se a oa un tamm partout en Europa. Ja. E boe pel dija. Hag pas e be chinchet stum ar fleut gant teo balbeum 8 kroui peso bremañ ar fleut classique, klassel, Ja. markerez. Ar fleut o quad zo bet dilezet. A bezeus un tamm partout, e bro Pologne, e bro Spagne, e bro Iwerzon, e be ad kemeret ar fleut o koz Setu. gant paysantet pe gant... Hag e moment vraiment da gilaouan ton just war gant dit, Jean-Michel. Ya, Tu zo din Montagne Stalia, gilaouan meuze Jean-Michel Veillon.
Gouchemenou, Agat Kavedevo, Jean-Michel Villon et Fin en Abaden, et vide Neil Ton. Gouchemenou, Jean-Michel? Merci dit. Bravo Kenan. Petra peut sonner d'ailleurs. Demzou, je me en avais d'une tonne, Penkentao à Lesvam, neket? Ja, a lesvam. Ur stum deus a lesvam. Ja. Bezus meur haini. Hag a oa besonet gant astrolat barzaz, Ja. gant Yann Fanch. Yann Fanch Kebeler. A war l'air me sonet un ton gavoten hag an ton se e meus bet aplijadur de zoni assemblez gant astrolat tout sammes gant lor joan Leur joint, ja. o kana. Hag lors, voilà, din e ve anvet ar veladen. Trop peus da zeniye kalzik tonioù deus broie verzoniye. Ja. Ba, da gent an tout a fluterien e breiz ne zone ni met tonioù e warson. Ja. Hag pa velaret gant certain tud on bet a nini kentan de zone e flut e sonerez deus breiz ne ket gwir Alan Cloat oa nini kentan. A Patrick Mollard oa l'air a me a rewal. Met da gent an tout oa ket gret me change me ske ne ket me décision marquez de zoni sonerez breiz met an dud en trodin a l'arrêt a blanc de betrad met ket kap de zoni tonioù deus amant. An eus emus kroget bars hag an astrolat kornog me a Christian Lemet war ar violons war ar fidel. Ja. On eus koumance labourat o chilaouz ar ganerien hag a sonerien quoi. Pez oam kustum de chila quoi. Matre a deux des bras au nord, puis vraiment zor Bern son erren yabank au Sénifleit. Ja. Alors Bern, Ja. gauche à l'ouaket. Da la rede peus gret de Da labour. roulse oa ket. Gret peus de labour a fesson. 107. A gout rezma, di, ba gwengam zor sapre gwell, e mizeost, on vet gwell ar zanloup, Ja. et mon yo an denez au vont da gontadion istor ar gwell. Bepon e kreiz mizeost e zo gwell e gwengamp, ar zanloup a la karger da dridal gant luskous son erez breiz. Ur gwell a zav d'an naotek vet kanvet e ar zanloup. A dal ar penkenta pe dost eo an dans en eus kemeret kalz plasen darvout. Hag un dans dreistol, dirobe gwengamp, an danse a oa eus italien an ternoz e penkenta. An danserien, o nemzila el lostatud a c'hell lerez un danserez pe dirobi an aim akarit. Un dans ablije kalz d'an dud oa, a ed an naotek vet kanvet. Izo avat, nevemu danset, nemet, e gwengamp pe dost. Ce soir s'achève à Guingamp la traditionnelle fête de la Saint-Loup. Les images que nous voyons ici ont été prises hier, lors de la finale du championnat de Bretagne de la danse populaire. Une dizaine de cercles se sont présentés sur le podium. Ils venaient de plusieurs villes bretonnes. Le spectacle s'est déroulé dans le parc du Château des Salles. Dans la soirée, la foule s'est massée sur les trottoirs de la cité pour assister au triomphe des sonneurs toujours imposants et à la grande dérobée de Guingamp. Tamm a tamm eo deuet an dans da gemer mu a blas er zanloup, a da lag ar blavechou pev ar ugen, eo ozet ar gwell war meur a zevez. Sonerien, danserien, ar zourien eus an ol broioù keltiek a ya betek brodreger da reiton do sevenadur. Ur mare pouezus a boe triungenloa eo ar genstrivadek dansen gounel. Kelc'hioù keltiek gwell ar vro a visk o diliad cheucha evit tremen war a leuren. Ur mare pouezus a brao evit en gounioù breiz. Jean-Michel, mais sûr peus betro déjà da zeni e gwell ar zanloup. O ya, meur a vech. Ja. Puis trop peus bet da veaji kalzig e a drugaret ar zanerez. E ar bet a bez. Ja, gant astrolat kornog da gent an tout. Ja. Un tammig bihan a ro kornog e oa astrolat an vet galorn. A ni oan bet ba broi werson, Ja. a bro Holland, met ni oan bet ba broi werson da huls The Troubles, penaos Bobby Sands, Bobby Sands, ja. hag neus eo an tamm Start an trao. stert traoù, ja. A trop peus bediet avon da stadouinan et kalzik. Ja, gant kornog e penkentan blavezioù 1900 pe war ugen. Ja. A penaos e bet degemeret o sonerez eno. Er stadouinan et. Oh, dreist. Ja. Ni oan bo soni ba lerioù, ler vefe klewet sonerioù deus voskos a broi werson. A pedet on bet gant skoazel a reze, quoi. Ja. A neuze, non, an dud a oe... A pegeit ur chomen du zeno. Bep bla, Ja. etre pem an Iran oa 16
C'est une salut, on est. Envorez-nous à Villeverne, zo sur voir, mais vous qui comptez toutes. Non, non. Agnes Kepel, Jean-Michel, vous pouvez accrouer d'Arstrolat Barzas, puis Daunan, Ja. le Fanch Kemener, Ja. à go peut atstumer d'Arstrolat. Ja, daar hent dat toen niet meer change het bonne. Et je suis barzas. Ja. Blam heb je van zo que poche. Ben affin en dud à Margaré, le costume à Golini, die gaan niet meer bon. Faut que poche, faut que gwelet barzas jamais, momes gaan hala. Ah, ne que zuur, ne que des dober. Ak ben affin, bezo bekrouet un hommage d'un Franche Kemener et gant un TNB raon. Ja. Son erien barzas ni changé ni rank fait au beurre un hommage deux barzas quoi. Vid ober ze ou arrête de goulen digan ur quoi. Ja, juste. Ni même goulen digan Yunlange. Ja, Poliawang, hein. Ja. Met Yunlange an aveze yan franchmad hag en nou a disket kalz kantan, kan yan franch. Neuze ni même change martisé hamant en den quoi. Matri, alors ça après, non, peut-être Gret Vignon, je pense sûr. Ja, hag bon gret on eus daou diouzenadek e kawan a yun zo bedreist. Matri. Ben, sur voir vos goulets de ton Noual. Ja, goulenet on bet dija gant Celtic Connection e broskos, Broskos. voket pen blav blav war l'erp, ka jezur, festival interkeltieg e Norien hag l'er Youal. Matri. Ben, merci dit. E raon ben neubet. Matri. Merci dit, Yon Fanch. Yon Fanch. Mais au voir Kemener. Merci dit, Jean-Michel Veillon. Ok, révèle aux Yon Non. Fanch. Ah, merci, il est dans 10 tout faire, lui, dans des gamers, à 2 secondes, puis j'ai le foot. Foot. Bah, ya, va au Gwangam. Oh, non, gavant ket displi, just, non ket gwal tuet de... Eh ben, à quel est des meus undiel, belen rolé des minachon, huezig à Pevarigen, c'est long. Dardanoz eo 6.000 dud e Roudourou e Gwengam 6.000 den eurus. Gante un ticket d'avant barz, evit a rogat ken etre Gwengam hag Inter Milan. Ticket meus, ja. Tol chance, pe? Ah, toch chance, ja, dan map keer stappen kan niet. Stier de bet? Oh, die is wel gebed, ja. Quoi que ran, chom dir hag an télé, tranquille? Non, pas du tout. En my bar, bien. Pas Landry, on me garde chaumier. À télé, mais pas en my bar, bien. Nicolas, we gwelle de Milan man. Groene, jambas. Hag arabador sonj al oa tu pren un ticket, Dardanoz. Ma ron 10.000 lur d'or pe 20.000 lur, peus ket ran gwerz an ticket din? Ah, non. Ah non, ah non. Oui, Brice vet, non. Oh, non. Peus ket ran gwerz an din? Ah, non, dan net. Ah, 300.000. Ik gwelle jambas Milan die wission. Penaos ober ne he ebon tamm paper e bal c'hwez ar barad o zoaret furchal vid gwelet un tamm memestra hag o lod oa bet kavet ur plaz a fesan. Mais voilà qu'un coup, à mon gueule, à mon biban tribunal. An ador e oa poen bras kavout ur plaz hag a greistout moa kavetud oa bet tru e souzin. Prezman da zigemer un benag oa ket just ar barados met ne oan ket pell. That bar? Not very much. Ça y est, ouais, le match quoi. Il marche bras. En hij hem die slauw bra dim. Die is dan bar dim. Dan die jaren week quoi. On moet het staan met zijn materiaal. Moet staan, dan langs moet staan. Mahamator. Mahamator, ja. En vind om vrees te geneem, neem bij om gaskot dat er staat. Vind om oceaan, dat zijn die soms. Hag a ben pemzekte pa c'hoari o Gwengam ba Milan e vo un tamm kastout da la rek met dir hag an télé an kou. Salut dit Guillaume Penaos Mankon. Mon dramat. Mon ara, ne c'hellem ket don bete Gwengam eb tremen dre stad a Roudourou. Daoustagay l'er a zar empredez a vechou. Ja, ingal, ne de anke beb match, mais ingal hag plus outradin pugure Penaos l'er poblel, le poblel a ze menem gav an ol rumajou e gwir an e an ol rumajou oad, potred, mechet, setu an ol rumajou social hag e plijin ar club seie pugure et kavdi et Claude gant speret ar vro da la rede an dud en emat kav e barz peogwir ne ket ur club pin vidik vel ur burn klubou zo barz ar betse.
Mais oberra gant an arran a zo, hag gant a strivan a la bourrat et tu as ben d'ober trao brao, quoi. Hag damjons ez eie a blij d'an dut gout a war penaos deus plerteu en ur mod hag c'est une eglasket béant penaos diservel diouz pez a he, mais klaskaramon ar pelan posub, quoi. Ja, nous avons un ergelch foll, nous avons pas un matchou d'astaka et ve impliqué ar brezoneg en l'air benag amant. Neus e gwelet ve en un nebeud lerioù da skwer pa penem gaver a ze zo ar branel vraz a skrivet digemer mat. A wejou ve trao war maliurenou a c'hoarierien pe en dafar ve gwerzet skerbo trao velse. War karboutin ar club ie, skrivet waro Gwengam. Nebeud trao velse, renti a wejou ie penons pa ve deabla c'hoarier benag ve kientet gant ar club o lakat deabla loen dit gant ar club. Bon, setu nebeud trao, men eus ran ar club mont peloc'h e vim plijet o chikourne. E c'heli chikourne o pe kere labourez evit office public ar brezoneg amant e Gwengam, pe iniet a bost enou. Neus e mezo karget a zioren, da la rede asten plas ar yez, endro d'an dud, neus e ledan an dachen tu. Var peseur raktresou e doare raktresou e c'helez labourat. Neus e maremañ labouron kalz war ar c'helen evit digeri penons lerioù newe, skolioù ma vo komzet e brezhonek, neus e kalz gant ar c'helen publik, me ie penons e chikouron ie diwan par halom hag ar skolioù katolik da penons da vont waro gouit kad lerioù diwizek newe bopla, quoi. Hag endal e labouron war kartailhad ar brezhonek a da skwer ar braz eus ar panello diwizek a zo e Gwengam a zo begret war ouzro gant im, quoi. Mais piou e pratikou an office e gurionne an tiesker epken? Tamm ebet? Tiesker, kumuniejou kumunioù, departament chou, ranvro, hag ie embregerejou, hag kevredigejou. E gurionne ur service public neus e c'hell an ol o deus roan don e darem tret gant im, hag on mazet a lianne war pez a c'hell an ober, chikourne, hag evit ze on eus servijou en diabars, wit trei, wit skoazellan war da skwer studiant o youler, wit skrivan emad, chikour d'ober panello, setu. Inienou a c'hell don e darem tret gant ur Ya, inienou a rain gal, da skwer traoù ventus vel tud o pelgom zingal, vid peogwir o deus ran da lakad un tatou e brezonek. A neus e bavel just e kavant gwellor ve fe skrivet mad. Ba ya, gwellor ya. Ve fe ke fazioù. Traoù velse, quoi, a bep seurt. Daou e lavar a gad lavar e c'heller kavout labour dre ar brezhonek, ne vezo e eus bet levet e oa start d'ar polimplij lakad baregez ar yez war vel, setu du sud displegadennou gant arzur konanek. Gweste ar skiantourien da vuzulia ar c'hemadurioze. Michael Fuentes neus kroget deus eskain breonek naouf miso tche troudour. O roubier ur stage ebet da radio ema, o klaskur labour iwe, e breonek evel just me poan en deus lakad warvel, iskian prenet newe. E kerzh ar stumadur, an boa desket troi ur CV, a goudeze, boa klasket da lakad anezan war lerien polimplij, da ouspena ar brezhonek, e listenad ma baregechou. Souezet e oan, ne oa ket posub, ne maket ar brezhonek var rol ar yezou. Ur var eger, goulennet e milwer kant post labour e brer ervez an office publik a pas a oe netra. Unan deus ar bargechou pennan, mo c'houlenn gant an dut, o deus ram dont da labouret gant om, e komz brezhonek frez, hag elet skrivan a kompren ar yez. Avet goubir an tolker o deus lancet stagidi roulour ur zenadeg en linen, quasi cercant sinadur zo bet astumet dija. Perak non pas lakat ar brezhonek, ez eus yezou al giz islandek, met evidon, ez eus muioc'h a labour gant ar brezhonek. Var izu e l'ar polimplij eve posub ouspena ar breonek en ur rubrikenal. Chaque demandeur d'emploi, en fait, a la possibilité de déposer dans son profil de compétences ses compétences, et notamment 7 compétences linguistiques, dans la rubrique savoir et savoir-faire.
Neuzen ar Breoneg eurier a vicher pe ur gouillet de guerre hag a rel chikour avec kautur job, dorwi de zibab. Guillaume Petra zonget eus an aferze benafin. Nekirez tamm ebet, peogwir ouzpen bremañ gant al lezen e skrivet e kemer peurs ar stad hag ar strolegezhioù lec'hel e kelen skignan a broudan ar brezhoneg. Hag entuon da ze ez eus bet sinet un emglev etre ar stad hag ar randvro, sinet gant ar prefet hag ar c'hentañ minis, memeustra, ma e displeget e penaos e vroud an impligerien publik a prevez da lakaat ar brezhoneg barz ar program stumant. Neuze perak broudan m'ave... Ya, ma neus ket tu lakaat da dalvezot war lec'h, ne ya ket. Setu. Nan naze gurone e weler e lakaet ar brezhoneg da isiez hag dinmez ezo droug zifor. Ya, a labour zo d'ober c'hoaz, me... Don a reo michans. Ya, michans, ya. Ur servij neve a zo nevezo en office a zo inni an teknologi echou neve, petra vekret gant ar servij se. Ya, neuze ur servij neve an eus war ze, peogwir zo ur bern traoù da sevel e gurone hag a ze an mo labourat a boe ur penadik war sintezen ar voez da skouer, da larede diwar un desten skrivet de produit un desten dregomz hag an traoù ze a zo poezus vid implijou vel ma tapom skouer tram Brest a ze ma c'haller klewed an ar zaoioù displeget de brezhoneg, a ze ar metro e raon eus digoret de linenal, e plas vefe pepini o enrolant, enfin enrolet bet pred, e c'haller lakaat an testennoù a treuz sur musée, e penaos en ur voez, pe vid mirdioù da skouer vid chila ober ar weladen a ze gant un tokarn, a lakaat penaos ar brezhoneg e barzh. Neuze mor o teski brezhoneg da nurzhater benafin. En ur mod, ya. Me daoust hag e kenez lakaat liou ar brezhoneg war un nurzhater, vese war ur robot benafin? Teknikou zo, a ze on eus labouret neuze gant penaos un embregerez zo an vet irisa, zo elan nuon, hag a zo barek war an traoù hag on eus enrolet diouvech ugen ur wez a penaos a c'herioù brezhoneg, neuze blaret ran diouvech, peogwir zo ar voez pot hag ar voez plac'h, hag setu o labourat diwar ur bern testennoù, ur bern traoù, mais bon, tamm amzer neus tapet. Daoust hag e c'hell seurt labour bez a implijet evit entennoù deskiariez? Damzo, j'ai c'hell bezañ un implij ledan deus an traoù ze, mais a ze vid penaos diskiariez on mo labourat... Enfin, on eus krouet ur post a ze vid kad ur servij e-learning e deski e brezhoneg. Peogwir e un dra avank, on eus ur bern douareoù da ziski brezhoneg, kentelioù noz, vel just, met ie stajou hir, stajou ber, di benzun, traoù dre lizer met dre skrid, hag an traze avank hag penaos, penaos on eus krouet ur post, evit labourat war an draze, bon, goude... Petra c'hell be an liamet. Ya, un arload an vet youto a zo dija, ar pezarit a zo vid klokat pe un dra bennak brasor marteze? Ya, a ze ar pal e kad un dra glok, deus ar pen kentan bet e garfin, e made kad arloadou vid diski un nebeud traoù. Reiñ un tañva? Ya, setu, hag bremañ evank un enten ben ar fin. Ya, setu. Hag e klotier gant boazioù an du dirio. Setu, ya, l'od da skouer a ra da labourat gant penaos ar metro, pe an train, hag a c'hell implijou d'an amzerze da ziski brezhoneg, kentor eget mont goude o labour d'ur gentel bennak. Matre, gwelet vo an draze a ben nebeud e michans, trug ar evraz Guillaume da vizadet da gont a koz gant yom, e mont bremañ o vont d'ober an aoudegez gant ur zant neve, setu bue ar zant. Cornélie, na zach ket e giz. Ah, chom firta, ti drach. Perak em eus graet Cornélie outa. A bugale a flet deo kaleuc'hi. Met e pen kenta o doa graet kernounos an ea. Ya, blaouez aliezet en ka edo kernounos. Bon, vid ur c'hi, ha ha ha. Me o meus cherchet.
Cornélie a Cernunnos avait la ket costes a costes alies. Cornélie, Sandy Waller Archatal, a Cernunnos, doué Kelt Archatal. Mais que Dieu comprenne, Cornélie a wabe pas ben très des canvet. A Roma d'Armarézé, ne want ket Tom ou Argristéniel. Rankin en doit scampa cuit. Mais Cornélie, Cornélie ne wa ket daoni ganea. Cornélie a oui, wa nous spit soudard deul. Pirag, Blambetta, en deus divise talauto. Et de was cuise en ur mode. Gantan varient, e wa dao benegen, tout gane drao. A gint e ruet talarmour. Ne chele kemon barao ken. Cornélie a gemer a surstum. A gezias da guzat e bar skouarn ur penegen. Cortoz arias e ruffé ar zoudardet. Trei arias en eo hol e peziou mein barzao. Ya, ar memes peziou mein avec ret peulvan new aneo. E rio an deiz. A ballammour da ze, ma ve a zelut Sant Cornélie. E Karnak, me de plehenig morbi an e. A me lardeur ur zan ken galoudus neus ket bekaz an eo. Sant Gweltas, marteze. Oh, ne oa ket ur menoz mat chigardi an eo. Cornélie, chom a zan, mais ne ket gwir ki dan e kost ki breit. Ou ar chasseour, ne ket vit gouzan va. An en an isk, ar chasseour. Cornélie! Allez, sonjons mervat. At kavet evo bue ar zant ar zizun a zeu. Daoust a gant elo e gav dit e oa ur zant a saut gant ar meldroad. Donc evit ar dit goulvena, mais gouzout a ran neus kebet e breiz c'hoari ar meldroad evel Maradona, doué ar meldroad. C'est tu trugarikad ar reom ar skipail varot gwengam, evit o degemer. A trugarikad a reom ive a grez kalon an tiker. Chamara a bepseur lerioù hag a bepseur tud da vele damant melardor. Andraze vo gwelet ar zizun a zeu, dre me o echu an abaden genta amant en gwengam. Ya megarfe kimiadi gant un tamm son erez me mestrat elo vel boaz posube. Posube, c'est une neuze ar zon er fleutreuse, Jean-Michel Veillon. Matri ken ar zizun a zeu emichans. Kenavo. Pogoutrouz, kenavo.